Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kena keu hezie kereu tingkum kum 2024 kam mai chu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Bank gene kechak rangkâng loan lume hangge RBIme ne sa ze, RBI bankme ne rangchi chiak kai ze, bank gene loan lu ra hangge pemi ze ntua mak zai chirun mak ze EMI li ze du ntua mak zai lu mak ku lei ze kacheu de lei. Tingtie penui ne ndaikie ga ze lu mei be lui ze bam bam gu lei ze cheu zai chirun mak ze RBI policy ge du helei gai ze offline gene du chuna ne digital currency payment ze du tewdau dui gu de lei ze kacheu de lei. Indiaram ge governmentme ne tingkum kum mengeu ge railway jobs ge ze mina lak chum sune du kieme du ze railway lam ge ze job ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 kum ge Indiaram kedei ge du general election bam rabe suage Modi cabinet meeting tew ze ntau kanduibe ge Indiaram kedei ge state seruk ge ze gari tiebe mpuiki teleu ra hangge crore 12,343 project ze peipat gai gu lei ze kacheu de lei. Zai aize state seruk ge teleu rabe ge railangbe ge Rajasthan state, pakenabe ge Assam state, pakechumbe ge Telangana, pamedaibe ge Gujarat zai pamengeube ge Andhra Pradesh zai paserukbe ge Nagaland state ge ze aize gari tiebe mpuiki ze teleu gai gu lei ze kacheu de lei. Zai state seruk ge ze district 18 ge ze aibe gari mpuiki ze, zai gari tiebe mpuiki ze teleu gai gu lei ze kacheu de lei. Uttarakhand state Haldwani ge illegal madrasa du ze bulldozer ne tew nsia tau ni bechâng dadege Muslim ramme penui lung i mak ze chige kakeleube pat ze hemi ramme ze du kai zai tingchu tuabibe gene SDM benai a policeme mina kekieme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige kakeleube pat bechâng dadege curfew ze du kai ni zai chirun mak ze chunage Uttarakhand state gu Chief Minister tew ze bamme peu Pushkar Singh Dhami kacheube peu ne sa ze aize madrasa du ze bulldozer ne tew kansiabe ze heturambe ki courtme ne rangchi gaibe bechâng gene tew nsia tau gu lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze Haldwani ge ze kakeleube patbe ziegene Chief Minister Pushkar Singh Dhami ne du emergency meeting ze kundui gai zai chirun mak ze district lungki ge pesuitewme ne sa ze chunage kakeleube patpat zai chige kakebakme ramme du ngau ngumbe penua penua ge gimi ze du kap ra hangge penui ne adesh zai rang du rangchi gai ni de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Myanmar kedei ge kakeleube zai kakebuakbe pat ze bamme anui haimena ne group ramme ge ze ngau la lu gu zai mangka mansa ngkingme ramme ngking du ngking dau la lu gu lei. Zai chunage Myanmar kedei ge kakeleube zai kakebuakbe kedibe pat ze bambe ziegene Indiaram kedei gu Home Minister Amit Shah ne chunage Myanmar kedei benai Indiaram kedei gu border deitau ze bamme du ze seal tew kam ni ra hangge rangchi gai ni de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze chunage Myanmar kedei ge keleu zai kebuak ze bambe ziegene Indiaram ge Home Minister Amit Shah ne aigumbe decision ze du lu ra hangge nang ze lu gai de lei ze cheu zai chirun mak ze Myanmar kedei benai Indiaram kedei gu border deitaube ze 1,600 kilometer ze deitau ku lei ze kacheu de lei. Agniveer sipai tewneime hangge i kakesangbe mangka chunage governmentme lam gene Agniveer sipai hangge ze pebâm 25,000 vacancy ze lupat gai lamui lei ze kacheu de lei. Zai aige kelesiki 10 benai 11 ge kiame ze apply tew dau dui lei ze cheu zai aige apply tew ra hangge penui ne pehî pei gaibe ze tat tibe kena keu hezie 8 gene wang kakedaibe keu kezing keu hezie 21 riak kechangme pehî ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aige selection ze me gu exam kai lu dezaine mechu ze select ze tew gu lei ze cheu zai aige apply tewneime hangge joinindianarmy.nic.in gene anui apply ze tew dau dui lei ze kacheu de lei. Zai aige apply tewme zai tewneime leine chi ra hangge kechak rangkâng ze 550 ze du lu gu lei ze kacheu de lei. Anui secret kantimbe hi dezaine memui ki ge ntim ra hangge penui ne petang chamchei ze teleu gai ze bambe ze anui pum hangge du sia kakesangbe zai chirunmak ze hekau ruine hangge du sia zai heka ramme hangge du sia kakesangbe kau lei ze kacheu de lei. Zai chibe secret tang penui ne teleu chamchei ze teleu gaibe ge ze chemical ze du misuangga ze pezat kecham kechambe chige ze kai gai gebe kau lei ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze kedeirei ge secret tew lu ze chibe pedang tuapatbe ne kedeirei ge ze pating kum sangne lak chum ze chang rengeu tan kachara kahebabe ze patpat de lei ze kacheu de lei. Zai chi kahebabe patpatbe ze pating kum sangne nggeuki ge ze tuâ gai zai nggeuki gene tei nti keu dai ze sungkling ze du chunage aibe secret tang ne sia kakesangbe ze chang di de lei ze kacheu de lei. Anui haimena chi la lu gu lei. Hedui drop kat drop kat keube ne anui gu hedui bung ze tewpui gu lei. Chigum ze anui ne pedang dang kat dang kat ne tuâpat kaibe gene kedeireime kechu ze tuâpat kai rabe ze ndaiki ga ze kahebabe ze chang gu mei zai ndaiki ga ze hekau ruine hangge zai heka rabe zai pepum hangge kesiabe chang gu meibe anui haimena chi la lu de lei. Zai i ne nnum gaibe ge anui secret hechai ki gene pemi kekiebe pei lu ze anui lui tew lu ze mepum hangge sia zai mepum hangge kesiabe runne mak ze hekau rui zai heka rabe hangge du kesiabe chang lube suane du anui miki gene ngkeu teleu lu ze tewbe ane sia sia se du anui hangge i bi ra hangge i nnum tew lei. Chibe ziegene aigene haimena nting chi la ra hangge pau ba gai kakdai de lei. Kedeirei ge kelak i kakesangme zi ramme list lupat kaibe ge ze Indiaram kedei gene mina hangna zi list ge lamui lei ze kacheu de lei. Gautam Adani kacheube peu kelak i kakesangbe pa kereu kenabe pebâm ge lamui zai Mukesh Ambani kacheube peu pa kereu katbe pebâm ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai Gautam Adani taige chunage kechak rangkâng pelane bambe zene 100 billion dollar chunage Gautam Adani taige lamui lei ze kacheu de lei. Keraibe ting Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister tew ze bamme peu Doctor Manmohan Singh chunage tatdau lak ti zai pa ze wheelchair gene heta tew ze bam de lei. Zai chige chunage Indiaram kedei gu Prime Minister tew ze bamme peu PM Narendra Modi ne Sansad ge ze pechu ze misuangga ze sa tuâ gai ze chirunmak ze Doctor Manmohan Singh ne Indiaram kedeime hangge tâtew gai ze chirunmak ze Sansad Sadan hangge tâtew gai ze bambe ze madau ge du ngai dai lak de lei ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze chibe Doctor Manmohan Singh du Indiaram kedei gu chunage Prime Minister tew ze bamme peu ne sa tuâ gaibe hi ge pa pesui du du sia di de lei ze cheu zai Sansad ge sam ndaiki ga ze sakeube luage Doctor Manmohan Singh du zane sa tau gai bam ra hangge du nang gu zai chirunmak ze Doctor Manmohan Singh ne tâtew gaibe ze anui madau ge du ngai dai lak de lei ze kacheu de lei. Pa vote pei ra hanggene du wheelchair gene du wangchang chang de lei ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne sa de lei. Naikum tingkum kum changna ze ngkai medai kena keu zie mengeu gene chu ze zi sena riak kechangbe Zeliangrong Heraka Association Golden Jubilee kechang ngi ze bam de lei. Zai chige ngi zun ze ngi du ngi gai lu de lei. Zai chige kechang ngi bambe ge ze ziemmena wangchang gaibe ze chang seruk ze haichum ze kereu serukme wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige ngi kandibe bambe ge ze helim competition zai helim ze du kahelitbe bam de lei. Zai chige helim kahelitbe bambe ge ze anui Zeme Poteuzam Kelume ne i kakesangbe helim ze teilia gai lu ze railangbe keto hi ze du Poteuzam Kelume ne ngau de lei ze kacheu de lei. Ziemmena kekieme chi gai neime bambe be ziegene aigene chi tau gai de lei. Zai nangnui ne chi penui helim lim ze ngau gai nei lei dezai nane aibe Zeme Mangka channel ge ze nangnui du ze ngau du lei kacheube ze du haimena ze chi ba gai de lei. Namai kena keu zie kereu tingkum kum changna ze ngkai medai kam mai hechu gu Zeme Mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai zai ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei. Yeah.